Yenuna Ngentutuzelo Ndikhubula ngokolo Nokuba kuhlantonina uYesu uyingcibi Nokuba kuhlantonina uYesu uyingcibi Umsindisi umkhokheliwa Ndihamba ndivuyile Unamndise ezilingweni Undiphiso ngasobona Ngexesha lokoyika Lomphefumlo onxanwa Phambi kwam kukho iliwa Liphuma uvuyo lwam Phambi kwam kukho iliwa Liphuma uvuyo lwam Umsindisi umkhokheliwa Ayuthando lungaka Ndithenjiswe ngokuphumla Kwikhaya laphezulu Andambatha ukungaboli Ndiye eluzusweni Ingoma yam yaphakade uYesu ndikhokhele Ingoma yam yaphakade uYesu ndikhokhele Umsindisi umkhokheliwa Ayuthando lungaka Ndithenjiswe ngokuphumla Kwikhaya laphezulu Andambatha ukungaboli Ndiye elusukweni Ingoma yam yaphakade uYesu ndikhokhele Ingoma yam yaphakade uYesu ndikhokhele. Beautiful. Number 213. Number 213. Number 213. Ndicela ke siqimeleni sicela uzi asivulele umthandazo. Une-weave entsha namhlanje so nqoma Nkosi yami nangamniki le tender. Hello umthandazo. Please can we close our eyes? Our kind and Heavenly Father, thank you, Lord Jesus, for this wonderful day that you have given us. As we are starting with the song service, please be with our hearts, prepare our bodies, prepare our minds, and please do make Yonke Indlela Abba Ibe successful and powerful. I pray this all in your name. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Number 213. Oh Yesu, oh Yesu msindisi wangu wenu ingoma yam Mungu mtutuzeliwa ebuhlungwini bam Oh Yesu mkhulu Asiko isihlobo esifana nawe Oh Yesu
Yesu ithemba lami eminyaka yonke nakuwona mathunzi wena ingoma yam oh Yesu mkhulu Iliwa ndiyacula ngawe asikho isihlobo esifana nawe ikholwa nguwe Yesu wena mkhokheli ukwazisa ithandwa sam emhlabeni wonke oh Yesu mkhulu Iliwa ndiyacula ngawe asikho isihlobo esifana nawe ingoma nemvuyiso emhlabeni apha ingoma nemvuyiso ezulwini lakho oh Yesu mkhulu Iliwa ndiyacula ngawe asikho isihlobo esifana nawe oh Yesu mkhulu Iliwa ndiyacula ngawe asikho isihlobo esifana nawe oh Yesu mkhulu Iliwa ndiyacula ngawe asikho isihlobo esifana nawe. So, I come from the most powerful church in the world, says church. Normally when there's a band, I always allow the best group to sing. Iband ithi cwaka, but ndifuna univa. We're not here to entertain you, we're here to worship the Lord, right? Yeah, so I know sometimes the band yangxola nabaculi. So I always want to hear abantu bathini when they express themselves in the presence of the Lord. Hey? So ningo-2 xa ndithulisa iband ndiculisa nina ne? But ndifuna univa nani. All right. Number 124. Makadume uKristu engabe ngibani kanene? It's not about you. No, it has never been about you. But it's about Jesus Christ and Him alone. Number 124. Makadume uKristu Ingabi Ndim. Ukristu Ingabi Ndim akaviwe Ukristu abonwe kuzo zonke zenzo ibe nguKristu ibe nguye yencinga
Nesiza Yena Twali Umthwalo sinayo Aluqothe lonke uloyiko Kristu yedwa Ingabi kalimbi uye yedwa Kristu yedwa Ndingazikhathazi Kristu yedwa Ndingaziphakamisi Kristu yedwa sithele tu nasithele tu uye uKristu ndixhase intswelo zam nguKristu yedwa ongamandla nguKristu Kristu yedwa kube phakade. Number 146. On this one, I'm going to ask you to sing with us. Please. 146. Thank you. Hey.
Beautiful. Waphuse. Nkosi yami. Number 39. Number 39. Google line phaya ku number 380. Xa ithemba seliwile. Mna ndisakuthembile. There are times like that in life. When life hits you so hard and you doubt, you are full of frustrations. But ulombhali xa ithemba seliwile. But Nkosi, I still trust you. That you are still wise and you are God. Number 39. Yesu Iliwa Nguye usindisola undingeze ndikuthembo kwam Yesu nje umkhansi wam Yesu Kristu ulili wakho
Nobutwali sabonye yena uliyo Yesu Kristu Iliwa Kokunye kuyadula Kokunye kuyadula Alikala iqilongo yena nakolo Yesu Kristu Iliwa kokunye kuyadula kokunye kuyadula alikala iqilongo yena nakala nobutwali sabonye yena uliyo Yesu Kristu Iliwa kokunye kuyadula kokunye Umoni Omkhulu Yesu wandifela ukuze ndidle ubomi ndingafumani kufa njengesebe emthini Ndingowakhe ungowa othando lukaYesu luphakame lizulu lunzulu kunolwandle lumingona phakade thando olwandizuza ndingalufuni ndingumoni omkhulu Kristu zonke uyazazi inzizi zam nentswelo zam zezakhe nakuwona madabi yena ubuxhasu bomi ndingumoni omkhulu Kristu zonke yena uyazazi inzizi zam nentswelo zam zezakhe nakuwona madabi yena ubuxhasu bomi Number 136. Number 136. Sinamile. Great. Number 136.
ndoya apho andisa khona, ndoya apho andisa khona, ngoba yena ngumkhokheli wam emini nasebusuku. Ndoya po andisa khona kuba ndimthembile yena kuba kwaye ukuze afe Calvary, umkhokheli wam nguYesu ebusuku nasemini ungumhlobo Ndikubula i-Kalvari unengasumthetho wakhe uyakhokhela kakuhle imnandi yakhe ingcwaliswe Calvary, umkhokheli wam nguYesu ebusuku nasemini ungumhlobo wam wenene ndikhumbula i-Kalvari akukho buthandabuza ndihamba Kristu ndithemba ndoke ndimbone uYesu wathe Calvary, umkhokheli wam nguYesu ebusuku nasemini ungumhlobo wam wenene ndikhumbula i-Kalvari, umkhokheli wam nguYesu, umkhokheli wam nguYesu ebusuku nasemini ungumhlobo wam wenene ndikhumbula i-Kalvari, ungumhlobo wam ungumhlobo wam wenene
ungumhlobo wam wenene ndikhumbula umkhokheli wam nguYesu ebusuku nasemini ungumhlobo wam wenene ndikhumbula ndikhumbula iKalvari ndikhumbula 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 Can I greet the living church in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ? Amen. Can I greet sinners saved by grace in the name of Jesus Christ? Amen. Most importantly, can I greet victors who do not look like anything they are going through in the name of Jesus Christ? Amen. You are tired, I know you are tired. Not from this day's program. That's not what I'm talking about. I'm not talking about today's program. I'm not talking about today. It'll be a misnomer for you to be tired on the Sabbath. So that's not what I'm talking about. I'm talking about life. Life is tiring. You're tired. You're tired of life. You're tired of what you have to go through. I saw a Facebook post the other day. Someone says, I'm tired of being a woman of faith and strength and courage. Can Tiki by Lantia Mr. Courage? Group. Strength. I'm tired of being a person of strength. And I felt that. I felt that deep down in my heart of hearts. I felt it. And I said, you know what? I'm tired of being strong. I'm tired of my life being summarized by how much I have to withstand. I'm tired of being summarized as a person of endurance. And I'm tired of enduring. I want to enjoy. Right? I'm tired. It's tiring, right? It's tiring. And so I understand and I figure it out and I see it, that we're tired of life. And so every now and again, right, God must find a way of helping us find rest. So he must help us to rest. But where do you rest when the whole area, the whole world is a place of restlessness? Right? So where do you rest? Where do you rest where there's no rest? Where do you rest when the whole place that you occupy is not designed and conducive to rest? Where do you rest? Where do you go, right, in order to rest? If on the other side you are surrounded by people who are demanding things from you, there are children who want your love, who want your attention. There's a family members who want your money, we call it black tax. There are family members who want your support. There are friends who want you to be there for them. There are employers who are demanding deadlines and for you to produce. So on this side, there's a demand for your active participation. On the other side is war, battles. There is heartbreak. You are surrounded by chaos and restlessness. So where do you go in order to rest? Come with me as I show you that sometimes God removes you from your struggles and throws you in the middle of a storm in order to teach you how to rest. Someone once said that why does God throw me in the middle of an ocean? Why does God throw me in the middle of a storm, in the middle of an ocean? And he said, and the answer was, because your enemies can't swim. And so one day, Jesus, right, says to his disciples, let's cross over to the other side. Luke chapter 8, verse 22 through to 25. Let's cross over to the other side. And of course, on this side,
They had just been ministering. Remember what I just said to you? They had just been ministering. They had just been healing. They had just been preaching. There was a demand for their attention, time, effort, and their love for compassion on this side. And so Jesus, Christ Object Lesson says, and when Jesus said, let's cross over to the other side, is because he was fatigued and he wanted to rest. Right? So the point of crossing over to the other side was so that Jesus can rest along with the disciples, right? Now the disciples are not tired, but they are invited in this journey to the other side. And then I read my Bible and I go over to the other side. And when I get to the other side, I do not find green pastures or quiet waters. I do not find an environment that is conducive to rest. But when I get to the region of the Gadarenes, all I see is a demon-possessed man. So the other side doesn't have rest. No, there's no time to rest on the other side. The demons are waiting. There's no time to rest on this side. People are demanding their attention. The only place, the only time where rest takes place is in the middle of the ocean. And so when the disciples are invited to the other side, they are not invited to a destination. They are invited to a process. Oh, you're not hearing me. They are not invited to a destination. This trip was a pedagogy on the art of resting. And so he gets into the boat, right? And when he gets in, he sleeps because we're here to rest. That's the point. Then the Bible says, right, and here's why it's important for them to rest. Then the Bible says, and a storm erupted. He's sleeping. He sleeps before the storm, even though he knows the storm is coming. Right? His foreknowledge doesn't determine his present actions. So knowing that the storm is coming doesn't deny him and deprive him what he had planned to do, to rest. Point number one, do not rest when circumstances allow. Rest when you choose to rest. Do not want to adapt to what is going on, but do what you need to do when you need to do it, and let everything else adapt to what you have chosen to do. That is true control. That is true power. It is not when your movements are determined by your environment. It is when your movement determines your environment. Power. Tell you this, power is being a pastor and you walk towards a group of men discussing something, and as soon as you show up, they change the topic without you having said anything. Power, environment adjusting to your presence. There's power in rest. Weakness resides in panic. Resting in the middle of a storm. Man. There was a man who used to tell the king of Israel, his name was Elijah, about what the Amorites were planning. And he would tell the king, do not go in such and such a way, for the Amorite army is laying in ambush and waiting to ambush you on that path. Then the king calls his generals and he says, man, we've got a spy among us. And one of the generals responds and says, man, O king, the problem is not here. The problem is in Israel. For there is a man, listen to this testimony. There's a man in Israel who knows everything that you talk about, including the things you talk about in the comfort of your bedroom. So intimate is his knowledge of your plans that there's no hiding from him. He's in Israel. Then the king says, man, that man is extraordinary. We can't send a few men. Let's send the whole army. Remember? Extraordinary faith doesn't face ordinary problems. Let's send the whole army. Now tell me this, right? The servant, Gehazi, wakes up the following morning. Wakes out and he sees the army of the Amorites. Gehazi runs back inside. But listen to this. The prophet, the man who knows everything that the king plans, suffice to say, the prophet knew that the army was coming.
But his foreknowledge didn't prevent him from sleeping when his bedtime arrived. Power. Resting when you should. And everything else adjusts. So, when I say to you rest, you know people say this on social media, rest. Rest before it, rest. Rest. No, I'm serious, rest before it. Rest. Sometimes when we talk about rest, we think it's inactivity, we think it's powerlessness. That's where the power resides. In the ability to not let circumstances determine what you should be doing. It's my time to rest, so I sleep. Here's why they needed to learn how to rest. See, they were not restless because of what was happening. They were restless because of who they were. The restlessness doesn't come from your circumstances. Your restlessness comes from within. A man asked his wife in the middle of the night, a TV advert. If you know this TV advert, you should be married by now with 4 kids. And a man is sleeping and he wakes up and he goes to the kitchen and he goes and asks his wife, right? He's there to make coffee in the middle of the night. And he asks his wife and he says, "Honey, where is the milk?" And the honey says, "It's not on inside, it's on top," right? He says, "It's not inside, it's on top." He says, "It's not inside, it's on top." And he sees the milk, right? And I am here to tell you today that the issue of rest is not on top, it's inside. You're not restless because of what's happening around you. You are restless because you are internally restless. Here's why. When the storm starts, the Bible says they were restless and afraid. They wake Jesus up because restlessness doesn't like peace. They are offended by his rest as a result of their restlessness. Carest thou not that we perish? They wake him up, he goes and he calms the storm. And then he comes back to them and he says, "Where's your faith?" The storm is gone. Listen to this, and the Bible says, and they were afraid, such that they asked themselves, "What kind of man is this, that even the winds and the waves obey him?" Afraid when the storm starts, afraid when the storm departs, offended when they see Jesus sleeping. Why? Because restlessness likes chaos. Even when there's no excuse and no reason to be afraid and to be restless. And so that's why Jesus wants them to come with him on this boat so they can learn how to rest. They were not restless because of the storm. They were restless because internally they were conflicted. I hate how the story ends. Maybe Nokhanyo, you can conclude it nicely for us. I hate how the story ends. I hate it. It ends like pretty much how most of our lives are going right now. The storm has been calmed. The waves have been silenced, but they remain afraid. And it is because of that on the second encounter, that is Matthew chapter 14, Jesus appears walking on water. Now Peter changes his request. He says, "Lord, if it is you, do not command the storm this time around. Command me to come to you walking on water." Because it is possible. Sasithulisiwe storm, but we still remain restless. Siyakwazi ukuthi izulu lisebenzile, lithulisile, but sishiyeke thina singazolanga. That's why on the second encounter he said, "Lord, I've just discovered that the real problem is not the external environment, but ingaphakathi ingxaki. Thetha nam ndize kuwe kuba wawuthetha nam. Your word is enabling." Ninja man dijike man uthi emini nje ilizwi lakhe liyakwazi uphuma lithi kuwe yenza into ongakwazi uyenza, but isakhono sokwenza sikho kuwe. But his word, when he leaves his mouth, it comes with enabling power. Uthi ungakwazi uhamba kodwa xa sithi thatha ukhuko lakho uhambe uthi uqalisa ukwazi uhamba kuba kuthi izwi lakhe. Peter could not walk on water. If force of gravity bizamtsala imtshonise, but the reason he was able to walk on water, it was because Jesus said, "Come." And when he says, "Come," force of gravity gives in.
Jonga, uzawuthi kule yokuqala ndiyathandaza ndiphakamela uthandaza bazalwane. Silungiselela uvala ngoku. Mamela uzawuthi kule yokuqala kaloku. There is on the first storm. Why subjected to the storm just like them? But on the second incident, yatshintsha scene because kaloku sizawuthi xa simane siqovula udaka naye apha, we've got a tendency of reducing him. Simlinganise neengxaki zethu, simlinganise nathi. Jonga ke ngoku on the second encounter tathethu, utshintsha scene. Ubayeka balwe nestorm ubusuku bonke. And guess what he does? As bakuza kusa, he appears on the set walking on water, communicating a message that says, look, your stumbling block is my stepping stone. Le nto benijishisana nayo ubusuku bonke, khangela ndinyathela phezu kwa. Le nto nisokolisa ubusuku bonke, khangela ziphantsi kweenyawo zam zonke. Uyababonisa uba am aloof, ndinguThixo ngaphezu kwezinto zonke. Hayi xa ndivala sizawuthandaza, izani bafana begqanqanqa, sithandazeni. Izani masithandaze. Mhlambi ninja uzandinqinela. Le nto isibethayo, it is because we are human, mfoka Madolwana. Thina, for 1,000 problems, we have one solution. But what makes him God? For 1,000 problems, for one problem, he has 1,000 solutions. I'm a deep. Tina singabantu. For each challenge, he says 1,000. His solution here to Tini one. But yena unguThixo. For ingxaki uyadala. Athi sizama solution number 1. Number 2. Yimantu ukucebise ke xa umthandaza ungamprescribeli method yonceda kuba uzambhuda if ngoku ucimba fana ba amandla akhe akwazi uthulisa istorm qha uzawubethakala unawona amandla ukuthi sowutshonisiwe sistorm akugange sumprescribela ndiyathandaza ngoku nangu Daniel ndabe ndifelishile bandigqithanga kula ndawo wenzela uyelenqe athatha uDaniel ayofakwa emhadini wengonyama xa efaka uthe uBlose mose xa siza kuthi uSathane umisa ingqondo. When he comes to us, he comes in battalion because wazamandla esinawo jonga ninja xa kusiwa kuDaniel kwaqala kukhutshwa idegree kutshintshwa policies kuba kuziwa kuDaniel kwanyanzeleka kutshintsha systems because kuziwa kwindoda kwaThixo uvula ikhompyutha ufika kukho isecular ethi akuthandazwa komnye uThixo ingenguye uDariyo wajika uDaniel wathi ithi iBhayibhile yam ngoko nangoko. He went to his closet wafika wathandaza ejonge eJerusalem bebezawuthika abanye wakhetha ukufa kubhetere ukuba kungcono abulawe kukuthandaza kungcono abulawe kukubulawa ngukumkani kunoba abulawe kungathandazi kuThixo wakhe. Mamela ke ndikuxelele wavula uThixo luthandaziweyo wamyeka kamvikela bangangeni emhathini wengonyama lathula izulu limane lijonge ixesha niyawubandisa umdlalo kuba idinga xa liphakathi emadini jonga la jonge ixesha izulu wangena uDaniel akanqanda uThixo instead mamela nija le ndawo. This is what God did. Xa efakiwe livaliwe ilitye, the only thing he had to make sure iyenzeka, he said they must seal the lion's den. Uzawuthi khizi yinto newawu kulonto ithe nefuna itywinwe mamela nangamandlayo. People who wanted Daniel dead were outside the lion's den, and their mission was to extinguish or to annihilate uDaniel. Uba elalitye belingasilishwanga bebezawukwenza monitoring and evaluation yeproject yabo. Bafika uDaniel ephilile engatyiwanga zingonyama kuba bemfuna efile. Ubilitye belingasilishwanga bebezawugqibezela iproject yabo. But izulu lathi jonga andisukunqanda ungangeni emadini kodwa ndizawuvala ipassage so that utshaba lukuzulelele kuncame. Sometimes umadi
ayondawo yokukubulala. It is where God is hiding you. Ndithe kuni eminye imihati ayizange uzobulala thina. Izulu ninja liqhusheka pha emadini. Utshaba lupenapene ayingodariya yodwa who could not sleep at night. Nabantu beproject babenomdla wokujonga results. Uvuke ekseni ndiyavala moya ingcwele. Uthi uDariya uXevuka athi Danyana Uthixo ophilileyo. Uthixo ohlala umbusa. Hey, I'm here to tell you, people are watching. Njengoba ukhonza uThixo nje abantu bakujongile. Into ebizaba sengxakini ubuDanyele befile ayingoDanyele nguThixo wakhe. Yilento esithi xa usengxakini aladabi lobuntu, it's a battle of the DJs. Kufuneka kucheckshiwe ngoko eliqala udlalelayo powerful kangakanani na lo Thixo uhlala umbusa ukusindisilena ezingonyameni. Uthi uDaniel xa ephendula phila ngona phakade bunga khange kudingeke. Hey khabazela jonga amandla akhe Blose asekubeni uthe wena kuthi izolo akudingeki asebenzise the same amount of energy as that of the enemy. Uthi ebefakwe ngukumkani uyabuza uThixo ukusindisilena. Uthi uDaniel hayi uyayibaqa ibingafuni Thixo. He sent just one angel. He sent one angel. Uthumela isithunywa sakhe sinye. After changing the systems, after setting up decrees to destroy me, but it took him only one angel. Ndifuna ukuthi kanizafana nobujongene neyimeko. It takes one angel. It takes one angel ukuba fika uYesu azokuhlangula akukhuphe. Sizawuthandaza ngoku. Sizawuthandaza siqibile besiwuzele umsebenzi kule ndawo yaseKapa. Sizokuthi kuni ningathandabuziswa sistorm. Xa efuna unako nokunika amandla ohamba kuso kuba he is the master of the storm. Bakhuza bathi ngumntu nina lo. Lento elulanyelwa ngamasa nayimimoya. Imeko zonke siyamlulamela. Imeko zonke siyamkhothamela. Sithi demoni simbona khisi sithi ufuna ntoni. Alikafiki ixesha uthi sikhuphe bhetele usezagwini sivukunyathela kwakhe kuba izimo zonke siyamkhothamela. Izimo zonke siyazola phambi kwakhe. Mthathe before siphume ayodilishana nemeko yakho. Mthathe ayobundukunya imeko yakho kuba imeko zonke siyamlulamela. Nditsho la mntana ubhuqwa sidemoni wawungena noThixo ekhaya uzawumbona edlokova kanti kungena ingangalala kungena uThixo namhlanje kuba izimo zonke siyamkhothamela. Imeko zonke siyamlulamela. Ubuyazazi ujongene nestorm anizube ndiyenza ibe fancy anizube ndiyenza ibe british ibe ngathi strong. Ayekile hlobo uyasazi istorm ojongene naso kodwa ndithi kuwe udinga yena kuba yena ngengxaki enye une solutions ezininzi. Hayi ntombi kunini ungcamba yena nale solution yakho awuyibona yikusebenzeli. Thatha yena unecebo lemeko zonke. Ndizawuthandaza ngoku if it is your prayer uthi Nkosi iphuma namapha ke siyojongana nestorm sethu ekhaya emsebenzini. Uyayazi mntasekhaya uba zingawe abanye banukuselwa zileta ze-retrenchment ngenxa ye-COVID. Kuze u-third wave abanye abakarecoverisi kwizingxengxe zika-second wave. Kodwa ndizothi kuwe izimo zonke siyamkhothamela. Ndithi abanye abantu bathe bezifakile imask basanitize izandla bakhiphe i-social distance babaleka iinkonzo abaya kuzo. Kodwa namhlanje sibangcwabile nge-COVID awunangqiniseko ngongomso. Kodwa ndithi izimo zonke siyamkhothamela. Masiphakame sithandaze. Ufuna uhamba naye
Madolwana iza ngaphambili kuba sihamba nengangala. Hey man, uthi ninja uthe xa sibona kuyatshona uPetros wakhala. Into endimthandayo ke xa utshona you don't need the teacher. Wathi Lord save me. Ithi iBhayibhile yam ku-New International Version, he stretched his hand and caught him. Wasolula isandla wamganga. Nenceba uyehova uThixo kaIsrayeli ngaphansi kwakhe izandla zothando kwiimeko zonke. Asiwi akasibambi. Ayithi when he was falling, ayithi into yokubana wambamba, ithi wamganga. Ithi iBhayibhile, which suggests uthe uPetros engekafiki kule ndawo sabe isandla sakhe sikule ndawo. Hlobo zam uzawushiywa itiming yesilingo ubuhamba wedwa, kodwa sinomntu asigangayo asibona ipace esibetha ngayo aqonda akasulenza ixesha. Sikhawuleza isandla sakhe sikulinde, sizawugangwa. Ngekhe alivumele unyawo lethu lube sekutyibilikeni. uThixo nisikelele. Kumnandi ukuthandaza. Praise him. Praise him.
logama silungisa unumber 255. Ndifuna Wena, Yesu. Perhaps you need a special prayer. And ndifuna uvula elibala ukuze sizothetha noThixo. Sizothatha imithwalo yethu siyibeke emagxeni akhe ukuze siphume kule ndawo esithwalele imithwalo yethu. Number 255. If you need a special prayer, ndizakucela into yokuba uzosijoin apha ngaphambili xa sizamthandaza. Ndim
Ukuthandaza. Nguthandazo nomnqweno wethu Yesu othandekayo. Okokuba emveni zigqithile inkqwithela zelilizwe. Singathina singahlala phambi kwakho. Sicule Yesu othandekayo singaphezi. Mzali sizele ngombulelo ngazenzisiyo. Sikubulela Yesu othandekayo for being faithful ezimpilweni zethu. Sikubulela Yesu othandekayo ngothando lwakho. Sikubulela Yesu othandekayo ngenceba zakho ezintsha ezimpilweni zethu imiso ngemiso. Sikubulela imiso elungileyo ngeopportunity osinike yona mzali okokuba sizongena kule ndawo sinyuse indumiso Yesu othandekayo. Sikubulela imiso elungileyo ngeopportunity mzali to make things right with you. Sikubulela Yesu othandekayo ngoYesu owavuma into yokuba makafe eCalvari ukuze abona abafana nathi bakwazi ukuapproacha Yesu othandekayo ngohlobo. Sithe Nkosi Yesu othandekayo, sikubulela mzali ngelizwi lakho elingabuyeliyo kuwe lingakhange liwenze umsebenzi walo. Sikubulela Yesu othandekayo ngendlela yodwa othethe ngayo kunye nathi kule mini yanamhlanje. Yesu othandekayo sisondela kuwe singabantwana bakho. Mengenyawo abanye bashiye indawo bebehleli kuzo baza ngaphambili Yesu othandekayo ngenxa yezinto ezibhlungu esithwaliswe zona ngongendawo. Ayikho indawo esizisa kuyo ke mzali ngaphandle kwakho njengoThixo. Thela izwini lakho wena Yesu othandekayo, alikho elinye igama Yesu othandekayo esinikwe lona phansi kwelanga naphezulu komhlaba esosinda ngalo ngaphandle kwegama lika Yesu. This afternoon Yesu othandekayo sibiza igama lika Yesu waseNazaretha. Sithi ngegama lika Yesu mabudede ubumnyama ezimpilweni zethu kuvele ukukhanya. Yesu othandekayo ndime kule ndawo ndizokucengela abantwana bakho okokuba Yesu othandekayo ungava izincwino zethu, ungava izikhalo zethu, ungava Yesu othandekayo ubone inhlungu ezifukame ezinhliziyweni zethu. Unganeli nje kukuva ubone kodwa njengoko wawenzile kuSirayeli wayizolo uhle uzokusindisa. Thela izwi lakho mzali, indlebe yakho ayibuthundwanga. Uthe ingalo yakho ayifutshananga mesiyolungileyo. Sibiza wena ke mathunga waseGiliyadi. Sikubonile izolo usenze ezibukwayo. Besibukele uvula ulwandle olubomvu. Besibukele ugcina abantwana bakho enhlango. Sikubukele Yesu othandekayo uphakamisa imilwelwe. Sikubukele Yesu othandekayo uvula amehlo emfama. Siyacela Yesu kuba ithi ilizwi lakho wena uguquguquki lento ubuyizolo Yesu othandekayo uyiyo namhlanje uzawuba yiyo nangomso. Sithi Yesu othandekayo yenza ezimpilweni zethu njengokuwenzile izolo Yesu othandekayo sakubona. Mesiyolungileyo sukuphuma kule ndawo. Sukuphuma kule ndawo Yesu othi masingaphumi kule ndawo Yesu othandekayo singakhange sifumane ingqiniseko yokuba wena ubugwenxa bethu ubuxolele. Abantwana bakho mesiyolungileyo bajongene nezinto ezahlukeneyo. Ndibona inyembezi zisihle ezimehlweni zabanintsi Yesu othandekayo. Abanye bazawuphuma kule ndawo abanamisebenzi.
Abanye Yesu othandekayo bayazi into yoba bazawuphuma batye ntoni na. Abanye Yesu othandekayo balapha ongendawo balindile emizini yabo. Imizi, imitshato iyaqhekeka Yesu othandekayo. Abantwana bayageza Yesu othandekayo. Kwabantwana balapha mesiyolungile izinto azibahambeli kahle ezikolweni Yesu othandekayo. Zininzi mzali izinto esijongene kunye nazo. Kodwa Yesu othandekayo siyayazi into yokuba ngegama lakho, igama lamagama Yesu othandekayo, unakho ukwenza kwenzeke ezimpilweni zethu. Sithi yenza ke mesiyolungileyo ngenceba yakho ezimpilweni zethu Yesu othandekayo, ukuze ukubakho kwethu kule ndawo kungabi lilize. Xa siphuma ngalamnyango sithi bekumelwe sibe sendlwini apho libizwa khona igama lakho. Ngendlela eyodwa Yesu othandekayo, sithandazela umfundisi uBlose, sithandazela usister Moyakhe Yesu othandekayo, obubamisile kule ndawo Yesu othandekayo ukusukela kusasa. Ndiyabacelela, ndiyabacengela Yesu othandekayo, ungangavumi iqula bebesikha kulo litshelwe ngamanzi, kodwa lingaphuphuma amanzi Yesu othandekayo esithi sawasela mesiyolungileyo sifumane ubomi obungunaphakade. Baxhase mzali kwiministry yabo, ubomeleze mesiyolungileyo, intswelo zabo Yesu othandekayo sizibeka phambi kwakho njengoThixo. Sithi xa usenze ezimpilweni zethu uzubakhumbule nabo Yesu othandekayo. Sikelela bonke abantu abaparticipate kule program yanamhlanje Yesu othandekayo. Singcwalise mzali ngobukho bakho ezimpilweni zethu Yesu othandekayo. Eyona nto siyithandazelayo mzali, emveni kokuba siwalwile amadabi kwelicala lobomi, uzuwenze ngenceba yakhe into yokuba xa ubonakala wena okwesibini, sibe phakathi kweqela elizawube livuma ingoma ethi nantsi inkosi yethu besikade siyilindile, sivuye sigcobe ngosindiso lwakho. Ungahamba phambi kwethu ke mzali usikhokhela, uhamba emveni kwethu mesiyolungileyo usikhaphela, ecaleni kwethu usikhusela, ze ngaphansi kwethu mzali usiphakamisa ide ibe lo mini yobonakala kwakho kwesibini. Amen. Amen.